Maranata, Señor ta biniendo, 11 di yüni, E Sabat lo wòrdu proklamá mas plenamente. I mi a mira un otro angel ta bolbe mei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, i na tur nashon, i tribu, i lenga, i pueblo. I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i a adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Revelashon 14, versíkulo 6 i 7. Na e kuminsamentu di e tempu di tribulashon, nos a wòrdu yená ku e Spiritu Santu, segun ku nos a bai padilanti i proklamá e Sabat mas kompletamente. E kuminsamentu di e tempu di tribulashon aki menshoná no ta referí na e tempu ora ku e plaganan lo kuminsá wòrdu bashá, pero e ta referí na un periodo chikitu djis promé ku e plaganan wòrdu bashá, miéntras ku Kristu ta den e santuario. Na e tempu ei, miéntras ku e trabou di salbashon ta serando, tribulashon lo bin riba e tera, i e nashonnan lo ta rabioso, pero te ainda wòrdu frená pa asina no stòp e trabou di e di tres angel. Na e tempu ei, e yobida lat òf refreskamentu for di e presensia di Señor lo bin, pa duna poder na e bos fuerte di e di tres angel i pa prepará e santunan pa para den e periodo ora ku e lastu shete plaganan lo wòrdu bashá. E angel di Revelashon 14 ta presentá un mensahe ku lo wòrdu proklamá na e mundu djis promé ku Kristu bin den e nubianan di shelu. Djis promé ku e tempu aki, e ora ei, e atenshon di e hendenan lo wòrdu dirigí na e lei di Dios ku a wòrdu trapá abou, e lei ku ta kontené den e arka di e tèstamènt. Nan ta mira ku na lugá di opservá e di shete dia, e dia ku Dios a santifiká i a ordená pa wòrdu opservá komo e Sabat, ku nan ta wardando e promé dia di e siman. Pero nan ta deseá berdaderamente pa hasi Dios su boluntat, i nan ta kuminsá investigá e Skrituranan pa por sa e motibu pa e kambio. Fayando di haña kualkier outoridat bíbliko pa e kustumber, e siguiente pregunta ta lanta, Nos lo aseptá un bèrdat ku a bira impopular i obedesé e mandamentunan di Dios, òf nos lo sigui huntu ku e mundu i obedesé e mandamentunan di hende? Ku Beibelnan habrí nan ta yora i resa i kompará Skritura ku Skritura. Te ora konvensé di e bèrdat, nan ta tuma konsientemente nan desishon komo wardadónan di e mandamentunan di Dios.